Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Rahadatul Aishi dengan NIM 211211809 dari tingkat 3A Prodi 1 Perawatan. Baiklah, hari ini saya akan menampilkan video edukasi mengenai batuk kepada keluarga atau kepada ibu pasien di Puskesmas Air Dingin. Selamat menyaksikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelumnya izin, nama ibu siapa, Bu? Biasanya dipanggil apa, Bu? Maida. Nah, perkenalkan, saya Sisi, Bu, mahasiswa dari Puskesmas Curug Jaya Pulang. Hari ini akan memberikan edukasi tentang batuk, ya, Bu. Mungkin Sisi minta kontak waktunya sekitar 5 sampai 15 menit aja. Apakah Ibu bisa juga, Bu? Bisa. Nah, sebelumnya Ibu tahu nggak, Bu, batuk itu apa? Batuk adalah infeksi lewat nasofaring dan hidung yang sering mengenai tadi. Yang benar ya, Bu, batuk itu infeksi virus ya, Bu, yang biasanya melalui hidung, nanti biasanya cepatnya ditularkan oleh anak atau bayi. Nah, ibu penyebab batuk itu biasanya disebabkan oleh infeksi virus, lalu bisa alergi terhadap makanan, terus debu, suhu juga bisa ya, Bu. Lalu bisa disebabkan oleh peradangan inflamasi dari hidung, lalu masuknya ke saluran pernafasan. Nah, selain itu tanda dan gejala dari batuk ini biasanya kayak batuk, bersin, terus pilek, lalu kayak ada keluar cairan atau batuk, sekret sampai, Bu. Lalu sebagian itu menyebabkan anak ibu bernafas dengan gas. Nah, ibu biasanya penanganan batuk ini seperti bisa ibu anak ibu beristirahat, lalu mengkonsumsi makanan yang bergizi, lalu meningkatkan daya tahan tubuh pada anak ibu. Lalu cara perawatannya bisa dengan istirahat yang cukup, banyak minum air putih, dan jika anak ibu nanti ada flu dan batuk lagi bisa datang ke puskesmas terdekat. Nah, pertolongan pertama untuk anak ibu batuk bisa dengan memenuhi cairan gizinya, Bu, dengan makanan sehat yang sempurna, Bu. Bisa untuk menambah gizinya dan bisa untuk menambah jalannya infeksi yang bakalan masuk pada tubuh ibu. Nah, juga memastikan kesehatan atau ibu bisa memantau langsung anak ibu gizinya apakah cukup atau tertinggi atau tidak, supaya untuk kita mengurangi infeksi yang bakalan masuk melalui gizi. Nah, baiklah Ibu, saya akan mengajarkan bagaimana cara kalau misalnya anak ibu batuk. Nah, cara pertama untuk kalau misalnya anak ibu batuk bisa dengan menggunakan tisu, dengan menutup hidung sama mulut dengan tisu, lalu ibu batukkan, anak ibu bisa membatukkan ke tisu tersebut. Setelah itu buang ke tong sampah, lalu cuci tangan, Bu. Lalu saya juga bisa dengan pergerakan sikut, ini, Bu. Nanti seperti ini caranya, ini ya, Bu. Apakah Ibu mengerti, Bu? Saya akan mengajarkan bagaimana cara cuci tangan, Bu. Cuci tangan itu ada 6 langkah. Nanti bisa diajarkan kepada anak ibu. Misalnya kan sering anak-anak tuh kayak main kotor-kotoran, Bu. Nanti cara cuci tangannya seperti ini ya, Bu. Nah, bisa Ibu praktekkan, Bu. Seperti ini cara pertama. 1, 2, 3, 4. Lalu di 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Lalu di bagian dalamnya 1, 2, 3, 4. Lalu dikunci, Bu. 1, 2, 3, 4. Setelah ini penggunaannya 4 kali. Lalu sebelahnya ini dilakukan 4 kali ya, Bu. Bisa air itu selama 40 sampai 60 detik menggunakan sabun. Kalau dengan hand rub atau hand sanitizer dengan 15 sampai 30 detik. Nah, nanti Ibu bisa mengajarkan cara tersebut kepada anak ibu. Kalau begitu saya permisi terlebih dahulu. Terima kasih atas waktunya ya, Bu.